An seo, chuir muinntir nan eilean an cùl ris an òr dubh, an ola a bheireadh beartas mòr dha na h-eileanan, airson an òr geal, an iasg seo, a ghlèidheadh agus a cuid cumhantan. Sa Ghàidhlig, bidh sinn ag ràdh an t-ionnsachadh òg, an t-ionnsachadh bòidheach. An seo, bidh an t-ionnsachadh sin an tòiseachadh tràth. Bidh a' chlann a' cutadh, a' gearradh agus a' crochadh iasg mus eil iad aosta gu leòr airson a dhol gu muir. Mar as trice a bhios apron ann, bidh mi bèicearachd. Ach chan ann an-diugh, tha rud eile air a' chlàr. Teanga an truisg, biadh air leth spaideil an seo. Agus do chlann nan eilean, tha e na chiad chomharra dhaibh air obair, pròis agus traidisean. Tha August air a bhith a' dèanamh an obair seo o bha e gu math òg. Ja, jag har pappa lärt mig nu när jag var 6-7 år. Nej, jag köpte mat för pengarna och så köpte bensin åt båten och sånt. August, dè an obair a tha thu ag iarraidh a dhèanamh nuair a dh'fhàgas tu sgoil? Nej, jag har lust att bli fiskare akkurat som min pappa och besteforeldrene mine. Aha. Det har jo gått i blodet lenge, så jeg kan ikke stoppe der. Uill, ma-thà, tha mi cinnteach gum bu chòir dhomh beagan cuideachaidh a thabhann dhaibh. Ò, bhobh. Nå skal du bare skjære ned her. Ja, så må du skjære av her. Chan eil mi a' smaoineachadh gum biodh e air a bhith comasach dha m' athair toirt ormsa seo a dhèanamh nuair a bha mi beag. Fiù le duais airgid airson suiteas fhaighinn aig deireadh an oidhche. Saoilidh mi gum bu chòir dhomh cumail ris a' bhèicearachd fhèin. Fàgaidh mi agaibh e.